man ha imo. Pagbasa tikang ha Santos nga Ebanghelyo sumala kan Mateo. Paghimayaon ikaw, Ginoo. Sugad hini nagkatawo hi Jesu-Cristo, ngan karaslon pa la hi Maria nga iroy niya ngan hi Jose. Nahibaroan ni Maria nga burod na hiya ha laram han Espiritu Santo. Diri karuyag magpakaalo kan Maria hi Jose, kay matadong hiya nga tawo. Sanglit nakahunahuna hiya hin pagbaya kan Maria hin hilom la. Kundi samtang ginhunahuna niya ini, pinakita ha iya hin usa nga anghel an Ginoo, pinaagi hin inok, nga nagsiring, "Jose, tuli ni David, ayaw pag-alang hin pagkarawat kan Maria nga imo asawa, kay nagburod hiya ha laram han Espiritu Santo. Mag-aanak hiya hin lalaki, ngan pagngangaranan mo hiya nga Jesus, kay magtatalwas hiya han iya katawhan tikang han ira mga sala." Nahinabo ini ngatanan, basi matuman an iginyakan han Ginoo pinaagi han manaragna nga nasiring, "Magbuburod hin usa nga uray nga daraga, ngan mag-aanak hin lalaki, ngan tatawgon hiya nga Emmanuel." An karuyag sidngon, an Dios aanhi upod ha aton. Sanglit han pagmata ni Jose, gintuman niya an iginsugo ha iya han anghel han Ginoo, ngan pinangasawa niya hi Maria. Kabugtoan, an maupay nga sumat han aton kaluwasan. Pagdayawon ka, Kristo. Alayon pagkalipay. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Sikad nimo sa pit, God bless you. O, labi na an mga nahingaturog. Padre, may bendisyon ba gihap kami, bisan kami nangaturog? Yes. Kay ano man, bisan hi San Jose nangaturog hiya, no? Nga ginpainok hiya han Ginoo, no? Ayaw la paghagong. Kay abusar na, abusar na ito. Oo. Pagkaturog ka na, nahagong ka pa. Mga kabugtoan ko dida kan Jesucristo, an aton ebanghelyo yana, mahusay hin duro. Kay ano man, kay iton Pasko ngay-an, an istorya han Pasko, upod ngay-an ini, hin-o man? Hi San Jose. Hi San Jose. Kasi naton iton Pasko la, it's about Jesus. That's true. Jesus is the center of the celebration of Christmas. Pero ayaw kita kangalimot nga upod ini nga aton pagsaurog iton Pasko, ginpapahinumduman kita nga para mahitabo an Pasko, damo ngay-an nga mga tawo it api hini. Usa na ito, amo man hi San Jose. Ngan dida han aton ebanghelyo, mga kabugtoan ko kan Jesucristo, mimati kita nga diin hi San Jose nga nagplano para hiya pagpakasal kan Maria, nga iya sinayuran, kon ha modern pa yana nga panahon, an iya jowa. No? Hin-o an jowa ni San Jose? Hi Maria. No? Kuan man nila, engage. Sinayuran. Nabido hiya. Kadamo it kabidoan ha kalibutan, pero usa nga mga kabidoan, an akala ko siya na, yun pala, hindi pala. Akala mo lang yun. Akala mo lang yun. No? Sabi ni Nora Aunor, "Hindi, hindi, hindi." Oo, no? An mga Noranian dida, no? An iba gani nga side kay mga Vilmanian, no? Kang Ate V, no? Luluhod ang mga tala. No? Mga kabugtoan kan Jesucristo, duro an kabido ni San Jose. Kay ano man? Kay naburod hi Maria. Ngan intawon hi San Jose, di na niya maaram. Sanglit, karuyag niya bayaan hi Maria ha hilom. Siya han iya gibuhat, waray hiya magpakita. Ikaduha, waray na hiya mag-text. Ikatulo, Waray na hiya, nag-miss call. And lastly, waray na gud hiya magpaaga, nagpinaturog na la hiya. Salit naintindihan ko iton mga tawo nga nangaturog. Kay duro ito ira ginaagian. Saglit, naturog la, no? Papainupon ka gihapon it Ginoo, no? Ayaw la pagtudo-tudo, di may kamadayunan. Ha? O, magpukar-pukar, di may usa nga mata, no? Pero kon may-ada man usa nga butang nga ako nauupayan kan San Jose, no? An iya pagsunod han sugo han Dios. May-ada usa nga libro nga I would like to recommend, nagdamo yana it kabataan, no? Mga taga-Kaurangan ini. No? At taga-Libertad ini, pagkaurangan ini. Di ba? Kaurangan, pero waray na urang. Saglit, nabilin na la, kaka. Waray na magkaurang, kaka na. Anyway. Kidding aside, sure. Di ba? Kidding aside, iton hi San Jose, may-ada ko i-recommend ha iyo nga libro. Okay, pwede naman niya ma-download sa internet, no? Iton libro ni Thomas Kempis, no? An title, Imitation of Christ. Ngan mahusay gud an ginyakan didto, nasiring hiya, "Instant obedience is the only kind of obedience there is." Iton pagsunod kuno, dapat instant ito nga pagtuman han sugo. Dili kay masiring, palit hin suoy, masiring, niyan na la, kawaray. Imbis nga suoy an ipalit, an nadara, smagol. Kay ano man, delayed obedience is disobedience. Iton tawo ngani nga na-withdraw from obedience, withdraw from the grace of God. Sanglit komo mga anak sa Dios, nasunod kita. Kay ano man kita nasimba yana? Kay nasunod ka han kabubot-on han Dios. Amen? Amen. Kay nasiring ko, sila di ko sakit, salamat nga aadi ka. Oo. Salamat nga aanhi ka. Kay kun waray ka, turog ka. Oo, oo. Naghinubya ka. Amen? Kay pwede man kita maghinubya. No? Pwede kita dili magbisan kayo, magiginaturog la. No? Kay ano man, di ba, pag wala pa pinaturog pa rin, labi na kay mauran-uran, mahagutay, siring pa it kanta, malamig ang simood ng hangin. Amo ito. Pero kay waray kamo nagpadara it iyo kahubya. Amen? Amen. Pakpakan naton an makagarahom nga Dios, ha? Kay, siring pa, iton mga santos, waray pa ada santos nga hubya. Waray. May-ada na ba santos nga hubya? Waray. Di, waray. Waray. May-ada man ngani, ikaw it siyahan. Pero waray pa santos nga hubya. Kay iton sakit nga kahub, diri na pa santos. Amen? Amen. Yes. No? Kay hubya. Salit kon gusto naton maging successful an kinabuhi, no? Pagsakripisyo. Kay iton tawo nga nagsasakripisyo, amo ito an nahigugma. Kon ha aton pa yana, may effort. Di ba? Di ba? Mas madali na paghigugmaon iton tawo nga may-ada effort. No? Waray ka ngani effort, no? Masiring, tinuod ba ini iya gugma? Baga hinawsyaw man la ini. No? Pero kon ma-effort ngani, ada kay tikadto ka airport. Palit na. Karuyag sidngon nga, bagan maupay, no? Iton bata ngani nga nag-i-effort, ano, nagpipil, sa classroom, ano, nagsi-TV, kuan, si teacher, tagan ko ini dapat grado. Kay ano man, nagsasakripisyo. Sabi, yana nga adlaw, di sakripisyo. Nagkapira na yana nga adlaw? Unom. Sa unom, no? Duro la. Unom na ka adlaw pagbinata niyo, no? An iba, waray nagmata. Nagkinaturog la. An iyo pagsakripisyo, it Dios nakita. Sanglit, iton tawo nga nagsasakripisyo, ginpapatubo niya an iya pagtuo. Iya pagtuo. Kay iton pagtuo, ito tanom. Didiligan gihapon, ginhahabukan para tumubo ngan mamunga. Ngan ito nga aton pagpamati han pulong, pagsimba, pagkumpisal, nagtutubo kita dida han aton pagtuo. Ngan waray kita maupay nga ehemplo han aton pagtuo, kun diri hi San Jose. Usa nga mga maupay nga ehemplo hi San Jose yana ha Pasko. Kay ano man, iton pagtuo ngay-an, natukoy niya pinaagi han pagsunod naton han kaburut-on han Dios. Hi San Jose, aton ini hiya mabasahan dida ha New Testament. Kay ha Old Testament, waray naman. May-ada kan Jose, pero diri pa hiya San. Oo, diri pa hiya taga-Abuyog, no? San, no? Si San, no? Oo. Jose la, an paraginot ba, di ba? Joseph the Dreamer. Oo, no? An Jose, an nagkadaan. Pero an kabag-o nga Jose, nag-inop gihapon, no? Pero an gin-inop an kaburut-on han Dios. Sanglit, iton dreams ngay-an, ano? Dreams are, I would say, language of God. Nga iton Dios, nagyayakan gihapon aton pinaagi han inop. Sanglit, nag-iinop nga kita, ano daw la it meaning ngadto, no? Sanglit, napakiana dayon kita, an mga mag-aral, no? Interpret it inop, no? Ini man sa Sir Alma, no? Na-interpret niya an mga inop, no? Wala dito, Miss Love, ha? Mga kaugtuhan ko dida kan Jesucristo, hi San Jose, minor an iya role. Waray kita. In fact, iton basahon naton it Bible, waray gud may ginyakan hi San Jose. Waray. Waray. Waray may nasiring nga nayakan hi San Jose. Waray. Waray dida Bible. Kay ano man, hi San Jose, awdo man. Pareho iton mga bana. It mga bana, diri ito mayakan, no? Kay mayakan ka ngani nga bana, itawag ha imo, ma-flop ka. No? Pero normally, no? Iton mga bana, no? Diri hira mayakan. Amen? Amen. San-o man hira nagyayakan, Padre? Kon hubog. Tinuod, diri? Tinuod. Tinuod. Nakainom-inom na ngani. Bata, may mga pastor. Nagamit pa it Bible. No? Nasiring, Father. Nasiring it Ginoo, Father. Sabi ko, "Okay, well, ginagamit ka niyan han Ginoo." Ano na, di mo gamit, mga kanikunyohan la. Okay, pero may ka lang pinuyayaw. Pero, maaram kamo, iton kalalakihan, nalagsa ko na hira magyakan. Baga ni San Jose, no? Man of few words. No? Baga ba din ang nalingkod kamo, ha? Few. No? Hi San Jose, he is a man of few words. So, karuyag sidngon, diri gud hiya mayakan. Ngan waray hiya mahadlok pagkuha kan Maria ngan iya himuon nga asawa ngan nagpupurod hiya nga tikang han Dios. In fact, bisan nahadlok hiya, ngan waray niya mag-Facebook, waray niya mag-update. Oo, niya Facebook, waray niya mag-update. Oo. Waray niya nagsiring, 6 out of 9. Wow! Mga pauso yana, ha? Waray niya mag-update. Sanglit unta, Maria nasiring, "Ano ta daw la ini, ano, Jesus, kita na la kaduha." Pero binmalik hiya. Sanglit, mga kauturan kan Jesucristo, kon may-ada man usa nga punto nga karuyag ipasantok ha aton han ebanghelyo yana, an karakter ni San Jose. Kay ano man, kay hi San Mateo, an aton ebanghelista, nagsurat han gospel. By the way, pira an gospel? Upat. Usa, duha, tulo, upat? Upat. Usa la, very good, mga arog ni sister, ha? Usa la, pero upat ka bersyon, di ba? An bersyon ni Mateo, di ba? According to, wow, in English ba? According to Matthew, according to Mark, no? Kon waray pa, tinudlo. Tikang, no? An barasahon, no? Amo ito, upat ka bersyon. Pero usa la it ebanghelyo, kay an ebanghelyo, amo hi Cristo. An maupay nga sumat hi Cristo. No? Usa la Cristo. May-ada gad iba nga Cristo, pero diri ito napasantos. Kay ano man, ito nga Cristo, adto nimo matatad-an ha bulangan. An gintatawag nga masyador. An parang-masyada. Tinuod, diri daw matatawag ini nga mga kalamitan. Alam na, an mga nagmomotor nga nagulian nga 110. No? Pagtuon kan Jesucristo, usa la Cristo, ha? Nga napatalwas. Ngan hain man ni Cristo? Hain ni Cristo? Di ba nasa? Oh, oh. Sa langit. Amo na gud ini. No? Hain ni Cristo na? Wala. Sa langit. Han Kristo. Di ba nasiring nira? Kay kon nangumulos na nira, nasiring nira, hain hi Kristo? Hi Kristo, basta nasiring nira, Padre, Jesus is in our heart. Char, di ba? Balik kita mag-review. Ano ito, Char? Ano ito, Char? Except an mga madre, di mag-aaram ini hira. Ano ito, Char? Ha? Brad, ano ito, Char, Brad? Nagamit mo kami ito, di ba? Oh, ano ito, Char? Ha? Ano spelling ni Char? Char. CHAR. In Tagalog, Christ has arisen. Char. Oh, di ba? Ano ito, Char? Christ has arisen. Usa pa. Ano an Char? Has arisen. Oh, di ba? Tinuod, eh. Tinuod. Dili kay charot. Dili charot. An Char, in Tagalog, Christ has arisen. And the risen Jesus, kay ano niya nakaw yana nga Pasko? Kay gusto niya ipasanto naton nga an iya paghigugma tinuod. Ha? Gusto niya bumunyog ha aton. Gusto kita niya bunyogan. Nga diri la kita inadlaw-adlaw, pati kasakitan. Hasta ha kamatayon. Hasta ha krus. Sanglit it tinuod nga iya paghigugma, ano? Gindadara kita tipakadto ha krus. Yes. Karuyag sidngon an pagsakripisyo. Nga an iba na, "Sige, Lord, kuha na la ako." Yes. Amo ito an paghigugma. Sanglit, iton tawo ngani nga waray krus sa kinabuhi, waray pagsakripisyo, diri ito true love. Natuod kamo ito, yes or no? Yes. Yes, di ba? Oo. Kung waray ka effort, or no sacrifice. No, diri ito true love. An tawag ito, puppy love. Puppy love. Kung waray-waray pa, inayam-ayam, nagugma. Sanglit, nauro la bitin, no? Kay inayam-ayam. Sanglit, mga kabugtoan kan Jesucristo, hi San Jose, no? Mao ba gud iya pagpahinumdom ha aton yana nga ayaw kita kakalimot? Kay mga Hudiyo, para ka magin baraan, kinahanglan ka sumunod han balaod to the last detail. Ngan an balaod nagsiring ha ira nga kon hin-o man adto, nasiring, the law obliged him to report Mary to the authorities who would hand down judgment for Mary to be stoned to death. Kay ano man, naburod hi Maria nga diri iya. Pero siring pa, nagdesisyon na la hiya nga bayaan hiya ha hilo without updating his MyKad. Sanglit, siring ni San Mateo, karuyag niya ipasanto pa aton nga bisan pa man nabigo hi San Jose, an kaburut-on han Dios nasiring, ayaw pagbayai hi Maria ngan hi Jesus. Kuhaa hiya nga imo asawa. Karuyag sidngon, iton matadong na nga tawo, ano, iton imo ginhahatag, iton ginkikinahanglan, adton tawo nga may-ada panginginahanglan. Ngan hin-o man an may-ada panginginahanglan yana nga adlaw? Hi Maria ngan hi Jesus. Ngan kailangan nira hin tatay. Kailangan nira hin amay. Sanglit hi San Mateo, gintawag niya hi San Jose nga tawo nga matadong. Kay ano man, Joseph became sensitive to the needs of his neighbor. Nga an iya kasingkasing nadugo. It iya kasingkasing napaid. It iya kasingkasing naunong ngadto han mga tawo nga may-ada ginkikinahanglan. Kon may-ada ka sugad hito nga kasingkasing, no? Nga napaid, no? Iton napaid, no? Diri la ito nga naabag ka nga, pero man niya, ano? It pinakamaupay gud nga term ha Waray-Waray, iton naunong. Karuyag sidngon, iton nabunyog, nga ginbubunyogan mo nira. And that is synodality. O, di ba? Pasok pa rin. No? And that is synodality. An mga tawo nga nagkikinahanglan. Sanglit, diri la importante an yes ni Mary, no? Makita ko mga madre, may dala hira krus, ano? No? Diri to kay obispo hira, no? Diri to, no? An ira nakasurat diri, krus, may nakasurat ba kamo, ano? Ikaw mahal ko, no? It nakasurat, mahal ko, ano? Secret. May nakasurat dida, upat ka letters. Tama na, sir? O, upat ka letters. Tapos, linatin pa gud iton. An iba, ipaaram na la nira linatin. Sikula, sikuloro. An iba, pinagoro. No? An nakasurat dida nga linatin, upat na ito ka letter, no? FIAT, no? Basahon ta. Pita. O, pita. An nakasurat, Fiat. Karuyag sidngon, yes. No? Yes. Importante an yes ni Maria. No? Importante an yes ni sister. Pero yana nga adlaw, importante gihapon an yes ni Joseph. An yes ni San Jose. Importante. Sa, ig-ampo sa mga tatay yana nga adlaw in a very special way. Kay ano man, makuri baya magin tatay. Amen? Labi na hi mga ulitaw, damo man mga lalaki, no? One day, magin tatay ka man, mas kung pili, magin nanay, no? Pero one day, no? Magin tatay kamo, no? We pray for them, no? Kay diri ito karumamay. Ako, gin-ampo ko pirmi hi Papa, no? Waray naman hi Papa, patay naman, no? Kadto na hiya kan Lord, no? Namatay hiya last year, heart attack, no? Karuyag sidngon, waray na nagpakilig kay iya kasingkasing. Oo, no? Heart attack. Ngan, nasiring hi Papa ako, "Dong, Dong." Tawag niya, "Dong, kuan pa. Ayaw pagbayai an imo mga igsoon, ha?" Siring ko, "Papa." "O, ikaw man mag-unite sa ila." Ingon ko, "Nganong ako man?" Nireklamo ko jud ko. "Nganong ako man, nga di man ko maguwang?" No? Ako, Papa, Bisaya. Taga kuan ngay-an kami, taga Canada. Ano man Canada? Of course, Canada. You know, if you've been there, oh, you know, wala ko lang gamiton akon accent, no? Pero I came from Canada. No? Ako ra mo, mga kana, no? No? Kana ba, no? Kanang maingon ba, no? Kana, oo, no? Kana siya, kana siya. Oh. No? Ingon si Papa, "Dong, ikaw may maigo sa ila, no?" Kay, kung ano, nagpadi ko maguwang. Ikawalo ba ako? No? Gamay ra man kami mag-igsoon, buti na kami magburugto, no? 14 la kami kabug-os. Yes, 14 kami kabug-os, no? Ako ikawalo. Ngan, pag-graduate namon nga tanan, diri ka durungan, ako ra man durungan. Pag-graduate namon nga tanan, an balay, gutiay na la tawo, no? An kadam-an, mga sisiw, no? Mga manok, no? Nag-adopt pa hin duha, no? So, 16 na kami kabug-os. An nasiring ni Papa, "Ikaw an pag-unite ha ila." Nasiring ako, "Ayaw, diri na ako magurang, pwede kita magurang." Nasiring niya, "Ayaw, kay ikaw, padi." Nasiring ako, "Amo naman ini, nga tanan na la, ginsasayop it padi." Pati kon nasasamaran ka ngani, masiring, "Magawas an padi, nga walay ulo." Di ba, diri? Di ba? Gutiay pa kita, di ba? Gutiay pa kita, nasasamaran ka ngani. Nasiring ka nimo, kag imo ate, imo kuya, imo nanay, kag tatay. Sige ka, huwag ka pinasamay ka. Nagawas it padi nga waray ulo. Waray kay ulo namon. O, makita ka la niyo mga ulo pa daw. No? Ginsasayop na la it padi. Anyway, kidding aside, di ba? Because I came from Canada, no? So, bisan man sa mga kabugtoan kan Jesucristo, no? Nagpapahinumdom ha aton nga ig-ampo ta it mga tatay. Nga pirmi ra sumiring, "Yes, Lord, siserbihan ko an akon pamilya. Yes, Lord, magin maupay ako nga tatay dida han akon pamilya." Ano man tikang man nga maupay ka nga tatay? Okay? Oh. Una, kinahanglan available ka. Pero sidngon, nakikit-an ka dida han iyo pamilya. Diri kay pirmi ka absent. No? Dapat ada ka pamilya, nakikit-an ka it imo mga anak, nga labi na kan misis. No? Kan misis. Ikaduha, nga iton maupay nga tatay, Diosnon. Nga man. Iton tatay, iton iya kusog, natikang han Dios. Ikatulo, kay tungod kay tatay hiya, gingigiyahan niya it iya mga anak, it iya pamilya, ipakadto han Dios. Ngan iton tatay la, kon ikaupat, nagpo-provide, di ba? Natrabaho. Kay ano man unina, para ipapakaon ko ak mga anak, no? Diri kay imo ipapakaon it kabit, ha? It maupay. Oo. Ngan labi na gud, it tatay, mahigugmaon. Mahigugmaon. Sa kay kita nga mga Pilipino, di man kita showy, di ba? Diri man kita mahilig magsiring. Pero kami, ha Canada, mahilig kami. "Love you, Mom." Char. "Love you, Dad." Pero kita nga mga Pilipino, diri kita mahilig ito, di ba? Diri kita mahilig, no? Ginaano man la, no? I remember, no? At first ko gud nga pagsiring nga "I love you" kan Papa, I was third year college. Diri man kita yata ito. Kay ano man, it paghigugma nira, pinaagi man han, ano man, bakos, no? Lamba. Oo, sabi, matindi nga paghigugma, kay ano man, diri pa brutal. Pag third year high school, naging seminarista na ako. Mga pari, sala ko ini mga pari sa seminaryo. No? Kay ano man, ano sa assignment nira na sir, maghimo ka man letter, pagyakan ha imo papa, kun love mo hira. Nakurian gud ako. Pagkita ko kan papa, nagsiring na ako, "Pa." Nagsiring-siring na lang ako. Ano? Ngan makuri pagsiring nga love you, kun diri ka hiara. Kun diri ka hiara. Salit yana, hiara na, no? Salit na sila ko, "Love you." Ano, di ba to? Love you too. Ay, love you. Ngan makuri, no? Ngan hasta nga naging pari na ako, nagpa-practice ko na hiya, no? Nahangkop na magpapa, no? Nasiring, "I love you, Pa." Bisan ko nasiring niya nga, "Pagilala." Mga kabugtoan kan Jesucristo, diri man kita hiara, pero practice ta. Maupay nga mabutang. An it maupay nga practice, no? Pinaagi han pagserbisyo, pagpangalagad dida ha pamilya. And lastly, iton maupay nga tatay, naproteher hiya pamilya nga nagdidisiplina. It disiplina, diri ka siring nga pinanlambahon, diri ka asya, no? Ito pagdisiplina nga gigiyahan mo hira tipakadto han Dios, no? Yana, no? Nga adlaw, ikaupat nga Domingo han Adbyento. Waray ko ginkanta an Gloria, diri kay tungod nga nalibot, ha? No? Tungod kay adi dida Domingo, no? Waray Gloria in Domingo, no? Ngan gipapahinumduman kita nga hi Cristo nagsiring ha aton, "Whatever you do to the least of your brothers and sister, you do it also to me." Karong sidngon, hi Jesus ngay-an, iya gin-a-identify it iya kalugaringon ngadto han aton amyaw. Sanglit, higugmaa an imo amyaw. Pwede ato tinuod. Amyaw? O an imo kaaway. Kay nasiring hi Cristo, higugmaa an imo kaaway. Di ba? Ayaw ka problema. Kay an imo kaaway, an imo amyaw. Tinuod, diri? Tinuod. Kay ano man, it ira basura, gibutang ha iyo. No? An iyo prutas nga langka nga ngadto namunga ha ira pader, it hira nag-harvest. An muhon, gindus-ong. Di ba? Sanglit, higugmaa an imo amyaw. Kay ano man, an imo amyaw, amo an naghuram han PC, pero gin-upod han karabaw. Waray na pa gud gin-uli, no? Amo ito, no? Ngan iton aton amyaw yana, it imo sapit yana. Amo it amyaw. Sanglit niyan, pag peace be with you, amyaw, peace be with you. Pwede niya masiring ka, peace ka. Peace be with you. And you know what, siring ko pa kanina, it's not easy to love our neighbor. Why? It's not easy always to smile. Okay pa kamo yana, naka-smiling kamo, no? Pero maaram-aram ka, diri kaayo madali pag-smile. Ngan pagin nice, labi na kon waray ka ha mood. Tinuod, diri? Yes. Pero yana, ada kamo ha mood. Kay diri si mood na diri. No? Pero honestly, no? At tinuod, diri gud madali pag-smile. Makuri. No? Diri ba, gibubukan na, nasi, Nagpupugngan, ayaw pagpugngi. Pero, siring ko pa, it's not always easy to smile. Kay ano man, labi na han mga panahon nga gintatawag kita pagsakripisyo. Kay ano man, ikaw it breadwinner. Ikaw la nagtatrabaho ha iyo balay. Diri madali. No? Ikaw la namimili hin paagi. It's not always easy to smile and to be nice when you are called to sacrifice. It is not always easy to put others first. Kay nasiring an Ginoo, unaha hira, urhi ka. Makuri man ngay-an, Lord. Di ba? Kapoy ka na, tapos nakadi it bugto man siring, "Ate, kuya, tutdoy daw ako about geometry." Wow. No? Ito an mga X and Y axis. Oh, axis. No? Hain it mga quadrant, no? Ikaw kay kapoy ka, nasiring, ay, pag inandanan ni kaya, ba, hindi ka mabanyagan. It's not always easy. Yes. It's not always easy, my dear friends. Labi na gud han mga panahon nga kapoy kita. Worse! Kon kapoy ka na, waray ka pa gud kwarta. No? Tinuod, diri? Ano, makuri gud, no? It's not always easy to do the Father's will. Kay kon gintawag ka ngay-an pagmadre, sayang si Joshua. Lord, sayang si John. No? Pero kay gintawag ka Ginoo. Kon gintawag ka ngay-an magpadi, Lord, magmadre, diri. Tawag ka magpadi. Tawag ka, gusto ko magmadre. No? Kay mo gusto, bilaw. No? It's not always easy to do the Father's will. Pero mga kabugtoan ko kan Jesucristo, tungod kay mga anak kita han Dios, ginbunyagan kita han ngaran ni Cristo, bisan makuri an aton kinabuhi, bisan makuri pagsaka ngadi ha kuan, di ba? Kay waray escalator. Labi na han mga naghubag an tiil, no? Example, ako. Labi na mahigdanan. Makuri. Pero kay tungod mga anak kita han Dios, nasugot kita. Amen. Amen. Nasimba kita. Nag-aampo kita. Gintutuman naton an aton mga saad han mga adlaw nga inlilihi. Kay ano man, mga anak kita han Dios. And I think, by doing that, we are not doing our will, but the will of God. We are not seeking our own, but we are seeking His way. Sanglit, it is not always easy to fight the good fight, but it is always good and it is always right. Amen. Amen. Alagad, mga kapatid. Pag-ampo kita ngadto han aton Makagarahum nga Amay nga nagpadara han iya Anak, basi pinaagi ha iya, umarawat kita han mga upa han kinabuhi ug katalwasan. Saragan kita hin pagsiring, "Ipaabat an imo pagbulig ha amon, Ginoo." Saragan. Ipaabat an imo pagbulig ha amon, Ginoo. Tungod han mga sinulyanan han simbahan, labi na an Santo Papa, kaobispohan ug ira mga kabulig ha pagdumara han boto han Dios, nga kanunay hira dasigon ha pagpasamwak han makalilisa nga kamaupay han Dios dida kan Jesucristo. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ipaabat an imo pagbulig ha amon, Ginoo. Tungod han mga namumuno han aton gobyerno, nga an dalan nga tinuod ug matadong, an dayuday nira pagsulsugon, ngan an mga gawii maangay ug makulsanon, an ira kanunay pagtitigan para han kalambuan ngan kauswagan han kadam-an. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ipaabat an imo pagbulig ha amon, Ginoo. Tungod han aton mga kag-anak, kabugtoan, kaurupdanan, ug kasangkayan, nga ha padayon nga pag-ukoy han Kristohanon nga kinabuhi, mahimo hira nga mabinungahon nga mga kaakig han simbahan ug han aton katilingban. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ipaabat ha amon pagbulig ha amon, Ginoo. Tungod hadto naabat hin mga kaulangan ha pagsaulog hini nga Pasko, nga maaknat hira han mga buhat, pulong ug tambulig hiton Kristohanon nga katilingban nga diri lumuya an ira kalipay tungod han misteryo han pagkatawo han Anak han Dios para han katalwasan han kalibutan. Mag-ampo kita ha Ginoo. Ipaabat an imo pagbulig ha amon, Ginoo. Tungod ha aton ngahaw nga an hiyana nga an pagbag-o han aton kinabuhi ngan pagputli han aton mga kasingkasing mahinakip hiton aton pangandaman para han pag-abot han aton Manunubos. Mag-ampo kita ha Ginoo. Bulig ha amon, Ginoo. Amay namon nga Dios, dungga gani an amon mga pag-ampo, nga nangangato hin waray pag-alang han mga tilawan han imo dayuday nga pagtagad ug waray pampas nga paghigugma ha amon, pinaagi kan Jesu-Cristo, amon Ginoo. Amen. Layo pa.